Мужик вообще, Кыргызстанның баласы. Ты мужик вообще. Я мен мужик, просто интернет қатып отыр. Сіләді бол. Ты мужик, давай. Похуй, мама, так тұрғын екен ақ. Өтшірсің ғой оны, өтшірсің ғой. Қаз шарт подашты. Похуй. Қатқал тағы қатқан ашы, ей. Туалеттен шықшы туалет демей. Оған басқын, оған басқын. Та тык на конце. Я потом вас попал, дал бы я. Что ты хватишь? Су. Волшкай, кто там? Так, гадя твой слово, дал бы я. Что он? Ты же говорят так, гадя стыдный мой лик, дал бы. Сука. Болды? Болды. Я мужик нахуй. Баскал. Баскал.